Aphrangsi Karbi Lo Charli Asong ahin pen Karbi Youth Festival ingdeng 49 apharman kadokave Karbi Anglong arat aphan kardom pajirlo. Lasi aningkanvang ason thakthak penap Thangthang niphai 15 lapen niphai 19 an Karbi Youth Festival kechengpo. Labang lasi halabangso a-Karbi Youth Festival kepamesenji alir acham lapen alir alon kepidunji aphan ke Karbi Anglong atok anu lapen Karbi Anglong pen akaprek kedo Karbi an atum ta kelang chito chirap chito atum chining thelo. Lasi aningkanvang ason thakthaksi Karbi Lo Charli Asong pen ke pining tame Sengme Rapbang apharman si netum cherapdunpo. Lasi netum Karbi Lo Charli Asong ahin pen bang 300 a-Sengme Rapbang pen chingrumpo. Labangsi kadokave arat aphan ta kachoningri lo. Labangso Sengme Rapbang arpu netum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kedengdun nangkok ke lalo. Itum Karbi Youth Festival pulotangte itum atok anu pen itum asuri asuri alak alak amonit si chetong do. Lasi halabangso armung kachetong along kopine kachiksak dokok na, kopine kachibohong kachitheng dokok na, lapen kosonsi Karbi Youth Festival aphan itum ingsamjin pen kepachunji ma pu itum penang an arpu thepik netum Sengme Rapbang atum. Lasi netum Sengme Rapbang atum keklem kedam, Sengme Rapbang atum kapingkhar atengsi labangso Youth Festival along nangkachetongdun an arat atum tame nangcherap nangchito pusi ning thelo. Athe ilitum labangso Karbi Youth Festival alir acham piji pulotangte itum Sengme Rapbang pen chenglok itum dak sub-committee do-an tame kachirap kachito abang kenangsot. Lasi Sengme Rapbang atum arpu abang thepik, athe nipho apharman itum dode sangse adap baji 9 pen ha adap baji 3 an itum ekdom kecholongle kejunlongle pen pen an itum labangso festival kepamesenji aphan itum kabor-i pon do. Lasi nelitum kabor-i along tame labangso festival along nangchetongdun arat do-an tame itum mesen pensi chethan chimum pusi ning thelo. Athe ilitum jongsi atok anu mate kaprek a-country pen kevang atum dokok thek, lasi kaprek a-country pen kevang atum dokok ta thek pulotangte itum methang ko-an ma man kachipi, itum methang ko-an ma alir alon kachipi, la-ansi bang tame man nangpipo, alir alon pipo. Lasi halabangso alir alon man kachipiji along ke netum Sengme Rapbang atum a-responsibility abang thepik. Lasi netum bang 300 labangso Sengme Rapbang penap chetongpo. Lasi netum Central Committee Lo Charli Asong ahin pen itum mesen instruction chipipo, mesen a-discipline chipipo, lapen konat kosonsi parking nangjima, VIP parking kopuma, VVIP parking kopuma, general parking kopuma, halabang netum Sengme Rapbang pensi instruction pipo. Lasi Sengme Rapbang pen instruction kipi atengsi labangso Youth Festival along nangkachetongdun arat atum an tame nang-follow dunpo pusi ning thelo. Tidak kachebohong kachingchek abang avedet nangji, kachebohong kachingchek avelo pulotangte labangso Youth Festival itum mesen pachunpo pusi netum Karbi Lo Charli Asong ahin pen penap pen kepaman ponji labangso Youth Festival along kadokave arat aphan choningri ponlo. Rong aje ke si Sengme Rapbang atum arpu thepik, lasi Sengme Rapbang atum kopine kachesek along law and order atum nangcherapdunji pu chak un doma. Aphrangsi ke labangso Karbi Youth Festival ha kecheng pen non ingdeng 49 lo. Kecheng pen non ingdeng 49 lerok an tame itum law and order support en-e pin pensi labangso Youth Festival itum mesen nangkepachunlo. Bonta me non ke kai kachelar lapen nani kopine kasiksak dokok na pu kamatha do, lasi law and order atum aphan ke itum la main highway komane traffic kepamaintainji aphan itum alanglitum aphan chingkichot. Festival arlo an abang ke itum Sengme Rapbang atumsi dak kosonsi konama kopima keklem nangji kedam nangji, kona stage kona chatai si itum volunteers deploy nangji, bak kali itum responsibility lo. Law and order atum abang ke lake main highway along komane gari accident dokok na, komane gari traffic ini problem do patan hadak si maintain chot. Rat aphan pachiri aphan la komane itum chokche kason choklem do pati itum kopi kosonsi asai ponji aphan chingvai lo. Sengme Rapbang ahin pen itum rat aphan labangso festival nangchetongdun atum aphan an kachoningri ke lalo. Nanglitum ning karong pensi labangso festival lang nangji. Dak kangri kangkrang pen kachetheng kachechok duk lo tangte, lake netum Sengme Rapbang pu alam kalo, netum labangso Karbi Youth Festival mate Cultural Society, Karbi Cultural Society ahut ahin pen tame netum komane kechokche dokok lo tangte netum adai abang enangkok. Athe dak netum kachebohong kachingchek aphan ke bang netum ning arong aje methang pindeng sumpot pen chenglok methang aron adeng an alir acham pamanji aphansi labangso festival along chetongpon. Lasi komane kechokche dokok patangte itum Sengmera abang pen chenglok dak ke Karbi Cultural Society Central Committee pensi itum alanglitum aphan adai pen nangkokpo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.